Shalom. Horas Mahdita salutna. Huria na dialongi bagasan Tuata Yesus Kristus. Sadarion ima neng masuk maita di parpungota marti itu parmingguta na parjolo. Al neng masuk ma rombongan ni amang panditata dot amang situa na neng lo pensiun rima hita jongjong. Kurian itu hata masuk mita tu acara parminggota di Manugoton. Tapuji matu hata mari dita siang buku ide nomor 578 ayat sada rodi 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu, rap dohot Jerusalem, jala marulup-ulup mida ibana sudehamu, ale akana kolong ni roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu ale akana marsak roha mida ibana na salaon. Las dorohaku dia akana madok tuau beta hita manopot bagas ni Jahuba. Haleluya. Martangi yang mehita, ale amanami na di Banua Ginjang,
para siroha na sumurung di sude jolma, dang diwalani ko anak mo na sasadai, dileho kodo ibana kumokop hami, mamorsan dosa nami, sahatu hau na pinarsilangi. Sa patugo maroha nami, asa unang ganggu roha nami, makkaporsiawi hasisani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alay asa positutu roha nami, di asini roham nagudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Mari dihitam sih. Tangyo kamu mapatik ni debata, imapatik na parjolo sahatro di pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na dituruni tano, ianggo tunggabi susobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhum na dusugut, akan na marsiniang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiakon ari minggui, dina onom ari ma ulah hamu, nasa siulommu, alai anggo ari papituhoni, ari paradia ni Jahoba debatamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi mardia du ibana di ari papituhoni. Di bahani do, ubahan di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradenai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano na nilekon ni Jahoba debatam diho. Patik pa onopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pa waluhon, unang ho manakko. Patik pa siyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. Bohado padok ni debata taring utu patik nasapului. Odo, audo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatudusan jala parimas, siluluhod dosa ni ama-ama tupinoparna, roli sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niya kana sugon ni roha di au. Alay asido rohaku dia kana maribu-ribu, akan na marholong ni roha di au, naso mangalausi patiki. Atong rap mangidugugo mahita mangulakon na kubartu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami
mangulakon na barto patikmi. Amin. Tatopo tima dosata, martang yang mahita, ale amanami jala debata nami na di banua ginjang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saliling nililing nado as ini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jod do hami mardosa marado poko, jala jod do husungguli hami rimasmu, marhitis sian pangalosyon nami, dihatam, ale Tuhan Jakoba, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ko ale Tuhan debata hatuan nami, palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu haisani dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudulu siamu ni habangsa di hatongamon di banua ginjang. Di bahani tarbain ibana do panguluhon rodi ujungna
akana sadok rotu debata marhite-hite ibana namangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tangyo kamu mahatan di debata turpuk epistel di ari mingguon. Ima natar surat di Yohanes bidu 4 ayat 4 sahatro di 10 4. Tajahama marsikat sorin. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Alai adong madisi sumur di Jakob, jadi di bahen nang loja Yesus yang perdalanan, kudul maibana dilabung ni sumuri, tar di hosniari mai. Ainung ngalau akasisian nai tuhuta, manuhor bohal. Dungine na Yesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out ditandaho na mangido aik si inumon sian ho. Raulo ho mangido tu ibana. Dungilehnon nama tuho aik na mangulu. Tungumbal gamaho asa oputa si Jakob na mangalo sumuron di hami, ibana do manginum siani, dohot ianakonna, rodi pinahanna. Alay na manginum aik silehonoki, nasotupa mauas be rodi saliling-liling na. Ayanggo aik silehonoki, gabe mual dui di bagasan ibana, nama baur sahat rodi hanguluan saliling-liling na. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalan no piopsa. Amin.
tidakon maha porsiautai, songo na hina tidakon ni dongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata Jakuba, ido ama pargugo na sohatudusan, nato mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jakuba nasa sadai, imanan tinubuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nato maon na bernit, di panguhuman silatus, namate tarpajalo ibana di hau pinarsilang, natua tubano turu dung ditanom, namula manguru di ari patuluhon, namanai tu surgo, lau kudu tu siamun di bata Jakoba, amanai pargugo naso hatu dosani, disima ibana pai mamula sugu tu tanaon, manguhumi halat na manguru dohot namate. Au prosia di ton di porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria topanila Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia hatai namadok, mula mangulu sugut daging ni halanong mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin.
Ruas ni huriata na hinahulongan itu ata Yesus Kristus. Tatangi umat titing ni huriata di bagasa mingguon, Minggu tanggal 30 Maret 2025. Na barjolo guar ni minggu, ia guar ni minggu tasadarion ima minggu letare na marlapatan marlas ni roha mahamu ima sian Jesaya ono pelonom ayat 10a. Do topik ni jamita Jehovah mangalehon aek hangoluan. Nabaduahon pelepasan sintua pensiun. Sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 di permingguan pukul 7.30 manogot di Patu Pahuriata do acara pelepasan tu tolu halak situa na memasuhi masa pensiun ima na berjolo situa tiur Magdalena boru sitompul SEAK na marhobas di Banjar Kampung Perigi di Tabison tanggal 27 Mei 2007. Napaduahon sintua Laidin Hamonangan Manik na melayani di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah di Tabison tanggal 14 Desember 2008. Napatuluhon sintua Doktorandus Parasman Pasaribu MM na melayani di Banjar Tanah Kusir Kodam di Tahbison tanggal 10 Juni 1995. Titing napatuluhon parmingguon gabungan sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 patupaun ni huriata do parmingguon gabungan ni iana kota sekolah minggu. Masuk pukul 10.30 maringanan di aula Sopo Praja na niuluhon ni Padita Surya BM Lumbantoruan STH liturgis sintua Charles Simatupang. Na paupaton pertayangan Bajar di Patupa di hari Selasa tanggal 1 April 2025 masuk pukul 20 manang pukul 8 borngin ima dibagas inang keluarga inang Esteria semajuntak borna 70 Banjar Tanah Kusir Kodam dibagas keluarga Amang Sintua TL Aritonang inang Marice Boru Tampu Bolon di Banjar Bintaro Perdagangan. Nabalimahon parheheon paropuan. Hobartu perayaan Paskah doho parheheon paropuan tahun transformasi 2025. Punguan paropuan HKBP ke Bayrol Lama. Naing patupaun bazar makanan di hari Minggu. Tanggal 10 tolu doho tanggal 20 April 2025 laho mendukung dana kegiatan seksi paropuan. Tambahan informasi, boy mata jaha di buku warta jemaat na adong di hitabe. Na paonopon, rapot panitia tahun transformasi HKBP. Di hari Minggu naneng ro tanggal 6 April 2025 pukul 12.30 manang dung sidung parmingguon paduahon di Patupahuriata do rapot panitia tahun transformasi HKBP maringanan di aula Sopo Praja pinangido tusude panitia dohot penasehat asaro maddohoti rapoti warta jemaatoma sebagai undangan resmi. Akatiting nasopola hujao kami akamang akainang nang titing parhepengon taparrohom ma di warta cetak manang na diling barkot na di parade ni huriata. Songonima titing dihita tuhat taman na madongani jalan na margogo kita saluhutna. Mauliate.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di parpunguata parminggota di minggu sadarion. Hatan itu hatta imana gabi turpu jamita di minggu tasadarion laos di bagasa parminggotaon di manuguton di patupa huriata ima acara pensiun tutulu halak akasituata dua halak mai ama sahalak mai halak inam. Hatan itu hata tersurat di opat Musa bidu 20 sada mamuk kamesian ayat 10 1 ayat 20 sonon madidok hatana disi. Dungi borha mahala Israel siani jala marsaro di obet. Dungi borhat musena sida sian obet jala marsaro di bonani duluk abarim di halongonan todong ni Moab tukkan habicaran. Borhak musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Borhak musena sida siani jala marsaro di baribai
Jala marsaro di baribai sungai Arnon na mardala di halongonan. Na marharoroan sian partalpahan ni hala Amori ay Arnonido parbulatan ni Moab. Di holakolang ni Moab dohot Amori. Ala ni Ido ubahen tarsurat di bagian sa buku parporangan ni Jahuba mardonokon waheb di supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tolemuse hapuesan ni akasunge akana mabahor tukan inganan jala mangariori di partalpahan ni Moab. Borha musena sida siani tubir manang sumur. Ima sumuri na nidok ni Jahuba tumusa. Papuma bangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida. Uju ima diedehon halak Israel hatani edeon. Bicat maho ale sumur. Marede taripar mahamu. Ima sumur na kinalini akka iduk na saut nidukir ni halak nasangap sian bangsoi marhiti sian tukot harajaon marhiti sian akka tukko na sidai tahe dungi borha muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu nahalil jalasian nahalil tu bamot. Jalasian bamot turura na di ladang ni Moab na dipatodong dohot pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan ima saatna. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guaritu hatta Yesus Kristus. Memang moludung tajaha tapayhutihut terpuhon marumah ko sejarah do. Jadi molo marumah ko sejarah jolma inganan tahun atar mauldo toropat jolma mangatusi apalagi turpuk tahun molo tapayuti nak dipajojor piga inganan. Jala buy may ima mulai sian hutakades tu Moab. Ima Moab perbatasan molodidok parbalohan tu tano kanan. Sudi aka goar ni tempat huta natajahan aki diturpuhon ima akan binulus ni bangsa Israel dung haruar sian tanu Mesir. Ima perdalanan nanaing sahat tu tano kanan. Tano na pinasahat nanaing pasahato ni dibata na niguaran na nago susu doho situa ni loba. Jadi mulu nakingani ayak ka guar hutaha dun waingo pasti dun narohat taropani dung tapayutihu nakiningan. Alamat cai torop guar niak ka hutai. Mauldi tatusi ala dia ala dang bahasat ta. Ala ya cugari mau ledok rupa perdalanani ido siar ronggur ni huta menna tulitong ni huta siar litong ni huta ma tu susor dulu siar susor dulu ma tu susor toruan molena ina hita rupani ima rute perdalanani alai adong hal na penting itor intinai marupani adong hal na penting na naik sidohonon na molo di pajojori sude titik ima daerah guar perdalanan ni bangsa Israel. Di bagasan aka daerah-daerah ni dalanan na ima say disima di parade Tuhani ima
Akka kebutuhan na sida. Terutama air. Air. Ini merupakan kebutuhan pokok. Air minum dan makanan. Imarikotna. Jala taboto do hamu kamang do tamu kainan. Di perjalanan nasida di gurun pasir, di perhorsihan, holam mawas, sada, holam male, dua, pitor marungut-ungut, pitor muruk do, pitor demonstrasi do nasida imatu si Musa. Ay nang pamatiaw mudo hami di son. Betumagok kami di tanah Mesir. Nang pehami diperbudak di si. Alay radedo pe sinu modo si panganon. Hapi o terancam. Sinu mo pe terancam. Napa mateho kami doho. So ngoni kata nasida tu si Musa sama dengan nama burai de batado nasida. Baileo si panganon. Isariho de batado. Jala panarihono ni debata di sinumoni air tong do halongangan dia ikon keluar masih batu air halongangan bi bahita rupani molong rupani keahlian na lahu mabesumur ba dang duluan nai di tempat na berbatu. Masulit orin na dorupani tersulit. Alai laos sianido di pakaruar de bata aik siap batu. Halongangan doi halongangan. Di sarihod de batado nang si panganon nasida. Tetapi sifat manusia tidak pernah puas. Ay hola di leom manna. 3 hari rupani. Ileon makanan. Amani dok. Ay holan naum matur salangon. Masa pigiyahan ni ba mga langon. Ganti menu ke. Kanido masuk na si Desi. Ido. Basta holan manna. Inna. Alay. Na terjadi. Tongdo di sarihod de bata. Ileo na. Ileo juhud. Makan daging. Ngaileo siya langit rupani ima jagal alaya dong dua aturan na nga ibu be mana hobar tu sadarion alaya terjadi ala negemorna rakus itu dipikir homa tu marsugut masih buat karajang nabe ma molo dihita masih buat palastik nabe. Yojak matusi. Ibu amma tu jabuna tu kemah ala nasida sistem nomadid do ala berpindah-pindah. Ngasunang bah adong juhu marsugu inarhana. Ibu kama marsugu nai ngebusuk. Karena apa? Tidak mengikuti aturan yang diperbuat oleh Tuhan. Pikiran di jolmaido nunga disarihon disude. Tetapi sifat dasar manusia dan ini merupakan satu kelemahan tidak pernah puas. Alayang ko panarihono ni debata manotong do nang pesongoni pangalaho pabahenon ni jolmay. Jala molo tahubukon tu ima epistelta. Buharu panitu hatta Jesus ima namangino majalo aik sian boru Samariay. Nang dohonon na di si ima di pardalanan ni bangsa Israel di perhorsihan di 3 tempat selalu berhubungan dengan air. Epistel taipe ido mauas tu hatta Jesus leo diau aik. Alay Roma hatan itu hatta topi minggu tadi bagasan minggu sadarion.
naing lehonon ni debatama tu hita marhite-hite anak na tu hatta Yesus Kristus ima aik hanguluan. Ido asabidok Jehovah mangalehon aik hanguluan. Di dia dapot ta di diri ni tu hatta Yesus Kristus. Molo natainum ima aik na di portibion na say mauwas dohita. Alayang go aik na siat debata di bagasa diri na Tuhan Yesus Kristus na dileot tu hita jalan natainum na so jadi hita mauwas saliling ni liling na. Air manusia melambangkannya dengan kehidupan. Maka Allah melambangkan Yesus Kristus sebagai kehidupan. Ima aik kehidupan ini. Naing dohonon na di dia dona naing si buatotta. Di dia dona naing si pilitotta. Di dia dona naing si angolu honotta. Bodoh rata dok. Melubui Tuhan dua cama. Aik na di portibion, doho aik na siako. Hapi ko sada do pilihan. Alay olo do zolmay mencoba mempolitisir ima suku-sukun na pinasaha ni Tuhan itu hita. Dia do si pilitommu. Bapasti do tadok. Ay mulubo niya dua cama. Jala dang mau asaw di portibion, jala tong jupaku. Ima. Nasa liling ni liling na. Alay diarahon do hita ikon tuhatta Jesus do. Ala ibana do aik hanguluan. Anggo na di portibion do. Dak kita ubotosa, dak kita mengatur Tuhan ini. Alay na pasti Tuhan akan selalu membutuhi kehidupan kita. Jala itu na yung dohonon na. Di patorang pe perdalanan di bangsa Israel di parhorsihani beberapa tempat. Allah mau mengatakan bahwa Allah selalu memperhatikan bersama dengan mereka. Dan Allah selalu membutuhi kehidupan mereka. Jemanotong do debata manarihon ngulu ni bangsoi. Manotong do tuhatai manarihon nguluta sahat tu apala tikyon. Nang pisipata marsak kita. Alay di boto Tuhanino do arsa ni rohatta. Jalalaos Tuhanido na mangubati arsa ni rohatta. Ala dia na mangubati arsa ni rohatta. Asa sonang kita di ngoluta. Asa pos rohatta tu ibana. Adong do sada berita. Di sada buku. Ditaringoti ima taringot tu si Martin Luther. Di sadatik kimarsa ibana. Say holan na martutukian imana. Jala di parrohahon ripena inatana. Enawado na yon, dinarohan inatana. Say marsa amat takon ninna. Magabi hira-hira soon naman dili di bering si Martin Luther. Ditik kesahali hudul masir Martin Luther martutukian ibana marsak Roma inat tanay marpahian na birong melambangkan berkabung hudul ma disaping na sabil martutukia sonon si Martin Luther marsak iparrohahon inat tanay isukum ma ay buasa marbaju na birok ko. Enong do namate? Inna. Roma inatane di dokma. Ido, adong namate.
ise ngamate tu hatta. Roma si Martin Luther nalalay do ruaho dang kimate tu hatta. Roma natay jimasukmu manguludo. Ima mulu manguludo Tuhani buasa saya marsakko. Inna inatay matu ibana. Tarjol masih Martin Luther. Di hatani inatay. Dalam do ima padohani ayang gonang tahapor siyai do tutu mangulu Tuhani asa gabe mangulu kita ay panarihonon ni dibata di bagi asat Tuhan Yesus Kristus sahat tuna sitaonon na sahat tuna mate dohot na mangulu iba na mulak mangulu. Ini semuanya adalah dalam rangka kepentingan umat manusia kita. Asa ikon ido nagabe tapar hatopot. Marsitaono petuhani kita pekon marsitaono do. Mate petuhatai kita pekon mate do. Mula mangulu Tuhani kita pinangulu na do. Asa dia. Asa unang gabi tubuh di kita. Ima. Ngulu roha na madele. Tetapi hidup yang penuh dengan pengharapan. Sahalinari gabara do na binain ni. Turpuhon ima. Panarihonon ni debata. Di ngulu na sida di parhorsian. Di gurun pasir. Namahol. Ima majupakon madapot si inumon di gurun pasir parhorsihan alai dangadong nasubuhi. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Di sariho debatado, di parmudu-mudu debatado. Itu merupakan hal yang sulit. Beberapa hal kesulitan yang mereka hadapi. Tuhan yang memampukan dan menguatkan. Dan melewati berbagai persoalan tersebut. Torop dah ke persoalan ta. Torop lebih terperinci. Jut doh hita marsa di sinu mo doh di sipanganon. Jut. Alay na yung doh do di papos rohata. Bahwa Allah itu tetap memperhatikan. Tetap memberikan kebutuhan apapun kepada kita manusia. Jala hita peras mulu sada-sada. Neng bersaksi. Barane do hita madok rasongonik. Hidupku selalu dipelihara oleh Tuhan. Sialanido. Laos di bagesan minggu sadarion. Tulu halak. Kasitua teneng. Pesiun. Hala inang situa tiur bor sitopul. Hala amang situa elhamanik. Daud hala amang situa pe pasaribu. At sugari rata sukul na sida. Perdalanan ni ima pakubasyon na sailaon. Targuar ay molodong liwa sa berpuluh tahun. Ahama ulaning. Tarpatorak kamu do molin na hinta. Dang tarpatorang. Alay kata akhir dohonon nama. Huhamulateho do tutuhani. Alaboyaw pesiu di bagasa sadarion. Begitu banyak perjalanan. Suka dan duka. Hal yang pahit. Akap persoalan masalah pergumulan di pelayanan. Alay dohonon na sida ma. Boy do hulalui hami sa luhut nai. Terlewatkan. Sada-sada. Dan itu semuanya hasil karya dari Tuhan. Sudah itu hita makatidakon. Molo pola satu na pesiun. Dia pasu-pasu na siat Tuhan itu. Pasu-pasu na siat Tuhan itu. Bu satu na pesiun. Iko marlas ni roha marolopolop tordi.
Jalalaw songonido nang ima. Partol khas ni bangsoy nanay tutano naneng sa tutano kanan. Jadi molo didok nagok duksa di si nagok berkat nagok susudo situa ni loba. Ido ending na. Jala ipasu-pasu Tuhan ima saluhut akka nguluna sida diinganani akan naniula di tanganna. Jadi molo tuhala si hala amang inang situat tenatulu bahira songon ededo amang 370 mangulah hita jolma manabur alayang guna majadi honise Tuhan itu. Jadi mengulah kamatodoh ina tahun nasalilingon sekian tahun. Alayang go ulaon pakubasyon nasida. Tuhan itu na manubuhon jala Tuhan itu mabemar parbue. Sialani lasmaro hamuna. Hamuna tolu na pesiun. Alay mo dung pesiuk kamu. Sotong la soro hamu tu konsistori hari Minggu. Itu. Ati buah masih lamu minum kopi, tetak do terbuka. Dang martuhor ya mang ayu, nang itu buahmu ngapisiu teh, sotung la adong napalahu kami narohamu ada ngadongi. Di bagasan kerinduan, kebersamaan, pasti do masihol. Pasti do masihol. Ala ido ang godi kita, hamu kamang do tamu kenang, nang pepesiun. Molo, hapar halado ni tetap do, diulahon. Jadi olo do, donon niya kamat do inangon. Jongjong menuju merjuwe. Rai pikiran na. O matrahir pinake. Alay pay mau majolo mate. Iben do pakeo nung. Inarupani. Da. Buhay do. Saya dong do dia kapartikian. Buhay uli pakeo ni rupani. Ima dia ka ulaon na asing. Sila ni mahamok kamang do tamak kenang. Marhite hatan itu hatta. Turpu jamita di bagasan tikion. Jahoba mangalehon ay hanguluan. Ima tajalo. Jala taruli mahita di hanguluan si saliling-liling na. Amen martangiang mahita. Mauliate madihole Tuhan. Ala di sarihoko ngulu nami. Di leoko ngulu na manotong marihite ay hanguluani. Jupang nami di bagasa diri ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ima ali Tuhan na totong huasok kami. Ima totong na huparsauliho kami. Gabi taruli mahami di hanguluan si saliling ni liling na. Lasong nima ali Tuhan di bagasan ari Minggu sadarion di patupa huriam pesiun tutulu halak situa. Ima inanami situa tiur boru sitopul. Amanami situa elhamanik. Amanami situa pepa saribu. Huhamulateho kami matuhole Tuhan. Pakubasyon na sida ditongan ni huriamon. Humale Tuhan nama masuk-masui asa marparbue dingulu ni salhut. Ruas ni huriam. Jala totong papos rohana sida makirim. Tuhuale Tuhan na totong asni rohami manarihon ngulu na sida, manarihon ngulu ni salhut keluarga. Lasong ni manangali Tuhan ingok dohami saluh ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Nyonya Nurmawati Tambunan Buruhuta Julu, Tommy Huta Barat, Marlin Simarmata, A.L. Sirait, Nyonya Pendeta Dr. A. Asitompul Borumani Huruk, Nyonya Las Maria Pardedi Borusihan, Nyonya Sintuadi Simajunta R. Borusilalahi, M. Sopian P. Sitanggang, Saur Simajutak, Nyonya Leni Tiamsah, Pak Pahan Borugultom, Situa Dr. Andus Mulatua Pardede, Nyonya E. Huta Barat Borusiagian, Nyonya Sintua Wenada Dak Boru Pasaribu, Nyonya T. Siagian Borusiahaan, Nyonya Saur Mas Delina Butar-Butar Borusirait, Nyonya E. Simajutak Borusibarani, Dr. Andus E. Pasaribu, Nyonya Novianti Simbolon Borusiahaan, Nyonya Hahutahayan Borusiagian, Manarsar Barimbing, Sintuen Senir Emasi Ombing, Sintua Dr. Andus GP Manihuruk, Nyonya Sintua GP Manihuruk Borusagala, Ion BM Tambubolon, Ridwan Irianto Si Tumorang,
Dohot akan sohugari hamil Tuhan manang di dia pe. Narap hami di bagas sa parsaur di tongan di bagas jormon. Song ninang akan di bagas na sidabe. Song ninang na opnam di rumah sakit. Ale Tuhan mangasahon asniroham mangiduhami asahon na mapargugihon na sida diragam ni parsahiton na. Jalatong ale Tuhan mangasahon asniroham mangiduhami tuho lehonom muhamalumon tu na sidabe. Song ni manang dia kana taruli las ni roha di ulang tahun ari hatutubu di ulang tahun ari pardongan saripeon. Doh ragam ni akka pasupasum na patubulas ni roha ditongani ganup keluarga ni ruasmu. Di akka ulaon na sida di keberhasilan ni akka ulaon di siganupari. Ale Tuhan pinuji maguarmu mauliate madiho jala di simahami marpos ni roha panarihom mi di bagasan as ni roham manotong tusaluhna ruas ni huriam. Hola di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta marhiti edita los disomahita pasahat papungupilian. Setia, tugu nagali
mahita na sahurion sahak mahita tu acara paborhaton situa na pensiun. Jala ditiki marede hitan non laos disoma asa pangidoho kami tu pamang inang situa nami neng pensiun asa Roma 7 dohot sudi akamanami doho ina nami akadonga parhalado situa na marjubah asa Roma hita 7 songon naung ta aturhon. Sialani masuk mahita tu acara paborhatu situa na pensiun ta puji matu hatta marede hita siap buku ede 225 ayat sada satu ayat 2. Hurian itu hatta taidan nuang jong di juloon ima hala amang inang situa tiur Mahdalena boru sitompul amanami situa laidin hamonangan manik dohot amang situa parasman pasaribu. Nung ngadigohina sida tiki pangulaon na di huriaon dung marumur 65 tahun. Hobar tu sipul ma parulaon na makubensi di huriaon songon parhalado. Alani tamado pasahatot tamauliati ni rohatta tutuhatta namadongani namarguguihon huhut patauhon na sida sa lilingon, mangulahon tohonan nasahat tu na sida. Akup ni unedo pasahatotta mauliante tu na sida nang mangulahon tohonan ni ditonga-tonga ni huriata. Alani paborhatotta manasida laho pensiun. Tabigima surat keputusan SK dohot piagam penghargaan pensiun nasida na nijahahon ni ima amang sekretaris ni huriata. Surat keputusan nomor 21/2.1 garing 0807 01 garing 3 Romawi garing 2025. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama tentang penatua pensiun menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat bab 9 pasal 43 ayat 6.6 tentang penatua pensiun. Memperhatikan
umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan, menetapkan. 1. Situa Tiur Magdalena Boru Sitompul, pensiun dari Penatua HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 30 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, pimpinan jemaat Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH ditandatangani. Surat keputusan nomor 22-08-01-013-3 Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama tentang penatua pensiun, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. 1. Situa Laidin Hamonangan Manik, pensiun dari Penatua HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak surat keputusan ini dikeluarkan. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 30 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, pimpinan jemaat Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH ditandatangani. Surat keputusan nomor 23-08-02-1-08-01-3 Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama tentang penatua pensiun, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Situa Parasman Pasaribu, pensiun dari Penatua HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak surat keputusan ini dikeluarkan. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 30 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, pimpinan jemaat Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH ditandatangani. Tuhamu hala inang Situa Tiur Magdalena Boru Sitompul dohot tuhala amang Situa Laidin Hamonangan Manik suang-songoni nang dohot hala amang Situa Parasman Pasaribu. Khobar tu aturan dohot peraturan di Huriata Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajuun nasaha tu hamu marhubas di Huriata madok mauleante do hurion tutuhatta napatauhon hamu marhubas khobar tutohonan nasaha tu hamu nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna uju majalo tohonani di pasaut hamudo na pinangido ni hatan itu hatan na madok sahat ula tohonammi tamado hamauliate honon ni huriata
Akka pangulaon muna na salilingo di julo ni Tuhatta. Ang giat di jalo Tuhatta na hinobasan munay gabi pilihan na hutsus. Jala mabuan pasu-pasu dohot hatutugu ni haporseon diakka na hinobasan muna. Mardongan pos niroha di debata ama, anak dohot tod di parbadia, pinaborha mahamutu na pensiun, say di parara tuhat tama akka pakubasyo muna na salilingon, jala diramoti hamu, diaka ari-ari sidalanan muna dope, tutiki naro. Amin. Mardongan pos niroha di debata ama, anak dohotod di parbadia, pinaborha mahamutu na pensiun, say di parara tuhat tama akka pakubasyon muna na salilingon, jala diramoti hamu, diaka ari-ari, sidalanan muna dope tutik kinaro. Amin. Mardongan pos niroha di debata ama, anak dohotod di parbadia, pinaborha mahamutu na pensiun, say di parara tuhat tama akka pakubasyon muna na salilingon, jala diramoti hamu, diaka ari-ari sidalanan muna dope tutik kinaro. Amin. Rap taparroha homma acarata mulai acara nomor onomi mangadep turuas mamu mangadep turuas amang mangadep turuas menghadap turuas hita dang pola akado nga parhalado tetap ma di posisina. Sa may tatu acara nomor onom asarap taparwahon amang dot tamuak kenang. Tahamulatehon ma pakubasyon na sidai. Martangiang mahita. Ali di bata nami, nagok asi dohot holong niroha. Mangasahon holong niroham dohami, pasahaton hamulation nami, ala pangurupiomu di naposomon saliling, mangula nasida, jala di pararho, marhobas di huriamon. Nungasaha diula, tohonan na pinasaha mi. Sa ibain ma marparbue pakubasyon na jala tupahi. Patugu haporsyaon ng pakirimon di ruas ni Huriam tuhanguluan na saliling-liling na. Tungpe nung asipul pangulaon na di parhaladon sa itong patugu jala palas marohana. Lehon hahipason asa totong marsitutu mabuan halak tu haluaw ni. Tanganmu nagok pasu-pasuma, manugunugu na sida, dia kaari-ari ni hatuaon na, asa totong manaili tuho. Pasu-pasuma ng keluarga sa luhut na, iyanakon rodi pinoparpe asarap mangulupon pasu-pasu na nilehon mi. Akuk nii, iya tung adong hagaleon,
dohot hakurangan ni dongan namion di pangulon na salilingon holong mima na makukupi isaluhut na pinuji maho Tuhan rodi saliling-liling na. Amin. Kor aka hita parhalado. Tapuji Tuhan tamarede hita, ditikina marede hita, siat buku de nomor 715 ayat sada, tuaka hita donga parhalado, bui mahita hudul, di hudulat tabe, ala yang gohala amang, dohot ala inang, keluarga, nong pesiun tetap majongcong di jolo. Hala inang, bui ma di samping niak kamata. Tapuji Tuhan tamarede hita, siat buku de nomor 715 ayat sada. Ai nunca
Sa maita tu nama dokata, upasata ema partikian, na mewakili sian ruas ni huriata, amang Dr. Andus Freddy FPH Sirait, MSI. Shalom. Shalom. Orasma dihita saluhutna. Oras. Nahu parsangapi hami, amang padita resort, amang padita city down, oninang amang pendeta fungsional, pendeta Dalimunte, dohot pendeta Lumbertoruan, ngoninang aka parhaladunami di terutama di aka parhalado natulu naung melewati masa tugas di Bagasan Sadarion. Songoni nang saluhut aka ruas ni huriata HKBP Kebayoran Lama nama dohoti acara parmingguanon di Bagas Jorone di Bata. Songoni nang di Bagas Nabe melalui live streaming. Parjulu mahita mandok muliate, tua mata pardinggan basai, natok tong mangaleon hai pason tu hita, bui hita, madohoti acara kebaktian minggu pagi, marsaur dohot debata, mamuji pasangapon guarna, huhud mabege hatana badiai, di Bagasan kebaktian minggu pagion. Di sonjong-jong au na dipangido uluan ni huria, lau mandok kata mewakili ruas ni huriata, di siala naung memasuki masa pensiun purna bakti tolu pangula ni huriata di Bagasan Manugoton, ima na parjolo amang situa P Pasaribu, inang situa Tiur Borustopul, nang amang situa LH Manik. Nungata saksihon lakin acara seremoni pelepasan nasida sebagai parhalado ni huriata. Molo binereng do sian masa tugas nasida, amang parasman 29 tahun lebih marhubas, inang situatiur 17 tahun lebih, jala amang LH Manik 16 tahun lebih bertugas di huriat tahun. Sudah tentu banyak catatan manang sejarah naung di torehon nasida, saliling pakubasion nasida di huriata, tarlumobi ma di Banjar Nasida B, ima Banjar Kampung Prigi, Banjar Tanah Kusir Kodam, Banjar Pondok Indah, Pondok Pinang. Adong kesan di halahi, adong kesan di jemaat. Di sentuhan pakubasion, pelayanan, parmahanion nasida, saliling masa tugas nasida. Jala yakin do ahunak kita saliling masa tugas nasida na terbaik do toktong di halomon rohan nasida di na berinteraksi, berkomunikasi do jemaat. Jala pasti do godang huriat tahun terbantu di saluhut
aka pengabdian dedikasi nasida na salilingon. Jadi alani madok moliate gudang gohami aka ruas di Pakubasio Muna na salilingon. Molosongon namang Pasaribu hampir 30 tahun namang berbakti. Di 60 tahun umur ni Huriaon di tahunon. Jadi sudah banyak pengalaman yang dikumpulkan amang, songoninang jemaat di Tanah Kusir Kodam, songoninang di Banjarnasing. Alani pangidon namin yan. So pehamu sian Pakubasio di Huriaon, alai tohonan munai hot do di hamu, jala semangat pengabdiani tong manian buah kamu di Banjarmuna, asabui tok tong mangulu bajari, tidak merasa ada anggota khususnya Parhalado yang pensiun. Ima nahin alomon ni rohanami ruas. Minggu nasalpu ditahpisod do tulu situa. Sadarion pensiun ma tulu situa muse. Marlaorode. Jalalani aturan peraturan deh. Alai molo tohonani songonai dokone mapadita nakin hot doi dihamu. Jadi nakpe purna tugas samu, alai pangidon nami sian ruas nian, dang akhir segala naon. Alai mulai ma toreho kamu musai sejarah baru dalam peran sebagai jemaat yang mantan Parhalado. Posdorohaku, semangat pengabdiani nahot doadong dihamu natulu. Jadi salinai mulai gudang ma di saluhut aka Pakubasio Muna, dedikasi Muna, kerja keras Muna, pelayanan Muna, nang salilingon di lehok kamu, roha dot pikiran Muna, boha pamajuhon aka ruas jemaat, songoni Banjar dot huriata salilingon. Salinai mulai gudang ma dihamu, songonai dokonina tua-tua ma donon nami, mesita batua mainna parlingkuman si borok, amata debatado sila tua, horas mahamu dohot keluarga nang hita salulutna di parorot. Ima saat niata sian nami mauliate. Namangiut, na mewakili Parhalado, Pasa Taima, Tuamang Situa G. Hutapea. Salum. Horas marita saluhutna. Tamaru ita manduk maulati tu hata pardenggam basai sadarion. Ima nang pensiun. Tolu halak Parhalado ni huriata HKBP Kebayoran Lama. Ima parjolo tu amang situa doktorandus Parasman Pasaribu, 2 situa Laidin Manik, tolu tu inang situa Tiur Boru Sitompul. Di Hamuna tolu gudang do adong tantangan di hita Parhalado alai setia do kita di pelayanan di Garejata. Jadi saat do tohonan mi diulahamu pelayanan di Garejata, dilen di hamu hasehatan, toksongoni gajang ni umur. Jadi na pula gudang lokonoku perwakilan sian Parhalado, saat do tohonan mi
mardongaton Tuhan Yesus Kristus. Soksongoni hita na belum purna bakti tong dodilen di hita setia dalam pelayanan. Jadi horas madi hita saluhut na utima. Namangiut sa maita tuna pasahat ton hamalateon tada holong siar ruasta doho cenramata marhiteon upangido hamima asaro tujolo amang pendeta resort dot inang amang pendeta fungsional dot inang amang Dr. Andus Bredi FPH Sirait na mewakili para halado amang situa G Hutapea. Tapuji ma Tuhani, dihita saluhut na hamuak kamanami doho inanami ruas ni Huriata nangpe holak kami na jongjong di son sodohala amang pre di Sirait dohot sian situa hamima perwakilan ni sian hita saluhut na nasa Huriaon madok hata doho pasahaton ima tadaholong tu nasida naung pensiun ima tutu tu hamuna inang situa tiur bor sitopul amang situa telhamanik doho inang rap dohot amang situa pe pasaribu dohot ala inang sono pasatami na kiningan naung disomma nasa Hurio jongjong hami mahataridan na perwakilan ima pasahaton hata najopok dohot pasahaton tadaholong molidok cendramata alay tadaholong na siya tuhat tamaon si pasahaton tu hamuna dapulega jang dohonon nami inang do tamu amangda mauliate ma dituhani di parsaurata nabui hita dongan saulaun ibaga sa Tuhani dongan saulaun do hita nampe hami padita hamu situa dongan saulaun di ay bagian ni namangulahot tohonan ni padita do imahamu kamanami do inanami situa jadi di nahurang lubi di parsaurata kami padita parhalado do saluh ruas ni Huria akan nahurang lebih na pasti saya dong doy maradopok kamuna salpumay di bagasan holong do asini rohani Tuhani jala songoninang sebalikna dangadok kita na sempurna boydoy siya nakahata pabahenan nahurang lebih bahami pe ala tumibodo holong na siya Tuhani ba salpo de salu na inang do tamuna amang asa tung niang pakilalata tarlumubi hamuna di na madalani ima di masa pensiun jala ikodohono do surung-surung muna do on parjulo hamu ilo Tuhani pasu-pasu sa ito na pensiun hami na aktipod do amang inang tangya ko kamuna asa ipargugoy Tuhani jalay parbisu Tuhani marhahi pasok kami laho manuruson ulaot ta ima dipakubasyon dito nga ni Huriaon ima nabuhu pasat kami jala selamat pensium ma inang do tamuna amang dison nang pasahaton nami ma ima tadaholong manang namarguar cendramata tuhamuna tarlumubi may ima parbuini tangiang dipilihan natapatupa diaka minggu na salpu
tu hamuna tolu asing do arina mingguna tapatupay ti kioma pasato tu hamuna lasmaro hamuna macalon na pinasaha ni ruas ni huriata perbuatan yang hamulatan ni rohana sida tu hamuna songonema na boy hupasatami.
uduna di nama dokata song panipuli sama pangapuan tu situan apan siun dot keluarga na diwakil hon ni amang situa LH Manik. Salam, oras marita saluna. Sebelumnya, upasat kami molo pe aun waing na jong di sot, na yung madohata, siyan hami na tulo, naong pensiun, ay naong sepaka doa bisa dahata, au ma songon madohata di tikon. Ya. Jadi na pinarsangapan amang pendita resort, amang pendita fungsional na dua, dot sudi, amang inang parhalado ni Huriata, nang hudo do ngaku saulon, nasubui be alandang pensiun di ba raku, itu. Songoni manang dihamu nahu parsanga bihami akan na tua-tua nami dihuriata HKBP kebar lama. Sudah hamu onamak keholongi hami dot nahu halongi hami. Malihat ma dituhatta ala naung di papungutu hatta do hita di parsaurata di parmingguata di manugu ni arion boy hita marsa deneroha mamuji pasangapon tu hatta pardinggan basi anggiap ma songon jamita na pinatolas niya mong padita nakin saat may miyan tu hita salut na boy hita daputan bohal ay hanguluan nete tingoluta jala ido nang dihami pe sia tulus itu hami na pinarbohrat ni Tuhani na ibana do nahuraju mihami madongani marguyon hami asabuhi sahat ulah hami tohonan na pinasahat ni Tuhani na pinasahat ni Huriyai na pinasahat ni Ruasi tuhami dangalani gugunami manang dangalani malonami alisalu ni marhiti akka kerjasama akka tangiang ni damang dainang nadong di huriaon songoni nang naadong di sa pulau ng Banjar Huriata HKBP kebaran lama ido amang inang natu boy maben hamin waing boy hami saat tuna pensiun mangulahot tohonani. Di tikyon memang marlas ni roha do ami marletare songon minggut ta sadarion. Alahido nahuraju mihami padongane ni Tuhan. Pakokok ni Tuhan do dihami tangalani malonami. Jadi mau lihat ma dihamu salukna amanami nanami sudi hamu da tua-tua nami na porsang kami. Dia kahurangan nami di palayan nami di pakuwesan nami di huriaon nang di pakuwesan nami marite-ite patangyangan ulaw las niroha do dia pe di Banjar mangidup maaf mahami di hahurangan nami ay takas do huboto hami ula-ula na galedo kami, ula-ula na matolpang, ita ni nabuhi hula kami, ido hula kami, amang inang.
Jadi salinari hudok kami mangido maap Tuhanmu suri akan Tuhan nami ruas ni huria salu nak nang peso huari kami sudah akka punguan boleh sian punguan korsaro sa lansia saat akka sekolah minggu te ai suri mangido maap mahami Tuhanmu salu nak. Jadi napar pudi walau tunggu itu peniat dohonon dongan saulaon ka parhalado dia mengbuat dita teh mau lihat ma dia mengbuat dita nami natulu padita resort padita fungsional dipimpin muna di Huriata selama hampir 5 tahun, neng 5 tahun mamang padita resort. Nagula di Huriata. Tunggu idahami denggando amang. Kebersamata, pimpinata. Dangi patuduhamu rupani bahwasanahamu seorang uluan di Huria pimpinan. Tuhami akka dongamu saulaon. Akka parhalado. Alai di kamudo. Nadinggan asa unang adong songkon jarak di padita do tuaka parhalado. Jadi lam di parbisu itu ama amang padita di pargogoy dia un hai pason. Jala harapan nami pe nang do tuaka parhalado. Tujuan nyarion di sadaro hama hamuna mangula di porlak ni Tuhani. Songon tahun 2025 nate tahun transformasi. Anggia ma tubuh holong sada ni roha di parhalado HKBP keberan lama tujuan nyari. Marsada hamu ibaru rahamu unang saropang do pertibionin lah. Alai baru marohata teh melayani asal mudingkan. Lamulas rohani salhut ruas. Roh beribadah memuji Tuhani. Mardame mahamuate mulai dulu inna marsijuluan mahamu marsi pasangapan inna. Aibu ini sama-sama hita pe. Parhalado. Unang dia nadong aka hosom, aka muruk. Apalagi hata-hata nahurang tama begeyo na parihita songon situa. Basitua mahita baik be di pangalaho do di pakateyo nate. Dia kadongan tapasada maruhata dongan parhalado ate. Asa mardami sonang hamu di parsermona piate. Unang madong nanaing memegahkan diri mana. Tanga dong gudani. Ay saluhut. Holan ala asini rohani Tuhani do. Molo adong dihiba. Boy madian bayrot tay laho pasangapon Tuhani. Asa tu maholong tutu. Sada di roha. Di parhalado HKBP kebarlaba tu akari na mangihut. Gabi sonang sudah ruas. Mabegedo beribadah di Huriata HKBP kepada lama. Jadi sahlin hari ima udok kami mau lihat ma di hamua manginangate terlumobi songon nang pinasa muna tadaholong mariti-hiti persembahan pilihan ate bui gabi daputan cenderamata hami. Tang na upaon huang kapami amangin ang holong muna doon. Marite Tuhani. Dili kamu holong muna itu hami. So nang tupar halado te. Wala ate ma. Nang taputusod do rupani. Yaka na situa na pensiun. Ima adong do keputusan di parhalado. Nanaong ta sepakati. Ido nuangi dang na diyay. Dang na dang bendidiki ayak kalas ni roha dia kapasu-pasu siya Tuhan di. Ido
sidohonan nami amanginang ate mauliate ma di hamu amanginang naung di pasat puta daholong tuhami marhite na papungo pelean alani rutong boy rui huriai manuhor cicinon rupani itu siak kamu don hujalo hami jala Tuhan itu pasaton pasu-pasu nang tuamu selalu na huria jadi pasu-pasu Tuhan tamahamu selalu na amanami na nami ate saya ditabai mahahi pason doa kasilas ni roha tuhita selalu na tunggu ma hata siak kami situan nang pensiun nate Tuhan tama mamasu-masu hita selalu na horas mahita. Silakan amang inang, boleh mulak tu dalam muna. Mari deh kita manginang las jongjong mahita sudi. Tapasaha mapilian naung tapapungon tu dopan di bata martang yang mahita. Ali di bata manamin di Banua Gijang, hodo hararuan ni saluhut, silihul-lihun na dinggad doho nasaw libasan na mauliutus. Hupasat kami masyan na nilion mito kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupara siya kami pilihanon, pati bulon harajon mo dito nga to nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami markiti-hiti to dim. Asalam mutadda kami godang ni sililion mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Markiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomoni roham di Banua tongosong na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siya pari, sesa madosa nami songopanisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapaso-paso siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu.
Di depakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Amin. Tuhan muna kamanami doho inanami hita saluhna selama hari Minggu madi hita saluhna. Jadi akamanami naung pesiun do inang rap keluarga di julumma di altaron asa Roma hita majalang. Jadi nak kininga salam nami salam hari Minggu songon na somal dang pola hami di pitu mas jalanga kita di soma amang dot tamok kenang mardumu asa masyatusak kita nahobar tutiki alana o jam 10 hurang. Jadi asaboy pitor tatur ima majalang silakan mak langsung majalang jala Tuhamu nak kamanami doho inanami do ngaparhalado situa asa sabar kita asa langsung jol kita marpoto di jolon kita akan situa akan marjuba asa di somma kita marpoto